Хорсун. Киһи эриэнэ иһигэр. Сүөһү эриэнэ таһыгар. Сүгэ кыайбатаҕын. Сүбэ кыайар. Балык уу дириҥин. Киһи күн сырдыгын батыһар. Оннук. Оннук. Арыы үрдүгэр уу дагдайбат, кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Бараары ахтатын абырахтаммыкка дылы буоллаҕа. Алаадьы арыылааҕа үчүгэй. Үлэ көхтөөх үчүгэй. Айыы киһитэ аһыныгас. Күн киһитэ көмүскэс. Быа синньигэс сиринэн быстар. Быһах уһугунан тостор. Үлэ үксэ. Тыл аҕыйаҕа үчүгэй. Аччыгы аһат. Тоҥмуту ириэр. Киэҥ үрэх чэлгиэннээх. Уһун үрэх уораннаах. Мыыммыккыттан үөрүҥ. Үөрбүккүттэн курутуйуоҥ. Маатырҕаабыкка эрэ манньыйыма. Дааҕырҕаабыкка эрэ дураһыйыма. Икки куобаҕы эккирэтимэ. Иккиэннэриттэн матыаҕым. Куһаҕан даҕаны үчүгэйдээх. Үчүгэй даҕаны куһаҕаннаах. Киһи тыла сүлүһүннээх. Киһи тыла сэттээх. Бэрт киһи бэтиэхэлээх. Үтүө киһи үгэлээх. Мэ диэтэххэ мичик гынар, аҕал диэтэххэ антах хайыһар. Кырдьаҕаһы хааһахха хаалыы сылдьан сүбэлэт. Ыстаабыккын эрэнимэ, ыйыстыбыккын эрэн. Аан дойду ахтылҕаннаах бар дьон танабыллаах. Үтүө киһи үөлэһэ кыымнаах, өтөҕө төҥүргэстээх. Ат ааттаах, суол сурахтаах. Көтөрөҥүнэн, киһи өйүнэн. Аан дойду ахтылҕаннаах бар дьон санабыллаах. Киһи тыла охтооҕор сытыы. Алаас ааттаах, дойду сурахтаах. Эдэр саас күөгэйэр күн. Иитиллибит Ийэ дойду иһирэхтээх. Ийэ сүрэҕэ оҕоҕо, оҕо сүрэҕэ тааска. Идэлээҕи кытта олоруоҥ, идэлээх буолуоҥ. Киһини үлэ киэргэтэр. Кэтэһэн кэлтэгэй буолбут. Күн сирэ күндү. Үөрэх баар, бараммат баай. Күн сири сырдатар, үөрэх киһини. Аан дойдуга туохтааҕар да үчүгэй эйэ, туохтааҕар да куһаҕан иҥсэ. Үтүө киһи үтүөтэ үс үйэ тухары умнуллубат. Киһи кэпсэтэн, сылгы кистэһэн, ынах маҥыраһан билсэллэр. Дьонноох киһи тутайбат. Алтынньы астаах, олунньу оттоох. Аҕыйах да буоллар, амтаннааҕа үчүгэй. Отонноотоххо оҥоойук туолар. Күн киһитэ көмүскэс, айыы киһитэ аһыныгас. Атас туһугар атах тостор. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Ааһар былыт албына, көтөр былыт көлдьүнэ. Кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат. Киһи тыла дулаҕа баайыллыбат чуораан буолбатах. Киһи тыла охтооҕор сытыы. Ат ааттаах, суол сурахтаах. Быстыбыт быа түмүктээх. Суол сурахтаах, аартык ааттаах. Тыл тыалга быраҕыллыбат. Кырдьык кытаанах, куолу кураанах. Атас туһугар атах тостор. Муора тобугунан, халлаан хабарҕатынан. Ким доҕордоох, ол дьоллоох. Суол сурахтаах, аартык ааттаах. Үтүө киһи үгүс доҕордоох. Ат уол оҕо кыната. Киһи тыла ох, санаата батас. Саха сахатынан кэрэ. Киһи кэпсэтэн, сылгы кистэһэн, ынах маҥыраан билсэр. Аан дойду ахсылханнаах. Бар дьон санабыллаах. Ах сурах ыраах барар.